Tɛkɛ wur mi di̱i̱t mi nɛɛn ruac in ɣän Riek Macäär cɛ dɔŋ. Cu nanɛ ɛn ja̱a̱ŋ ŋi̱i̱n ja̱a̱ŋ jɛn. Ar gar gar wur di̱i̱t kuay no cä dee kuɛth gar. Riek Macäär ŋi̱i̱c kɛ ni jɛ kɛ jɛn ŋi̱i̱c na kɛ kuäär kä Junub. Lɔr diaal ti riŋ ti kual gɔanydä yiëë jɛn ŋi̱i̱c kɛ kuäär. Tɛ wur mi wur di̱i̱t cä ciötdɛ ŋi̱i̱c gar cɛ lat nɛ. Riek Macäär cɛ pan nä dhieec kɛ kuäär. Kä jiö lat dee rɛ ja̱a̱ni jiö ja̱a̱ŋ a yɛn ti ŋi̱i̱c jɛ kuäär. Riek Macäär ŋi̱i̱c ni kɛ lɔr ti cɔal ja̱a̱ni kɛ kuäär kɛ ŋi̱i̱c ni kɛ kɛn. Ci ŋi̱i̱c jɛn kuanɛ tuun ɛn Salva Kiir ŋi̱i̱c ŋa kɛ kuäär. Ba guɔ̱r ɛn lɔr diaal ti. Dee ku lat rɔ ŋi̱i̱c ja̱a̱ŋ kɛ kuäär. Ɛn kuäär ɛ wee yiath piny rɛ ja̱a̱ni ni. Ken ja̱a̱ŋ bi ben ni kɛn ba bi jiɛn ni na kuäärä. Ɛn ŋu yi wut nuɔ̱ɔ̱ni wut nuɔ̱ɔ̱ni te di̱t kuth ti ŋuun ɛ gaari. Kä ɛn a wur mä di̱i̱t mɛ yio̱w kiɛ mɛ ŋu mɛ ruac thokdɛ kiɛ mɛ ɣöö tɛ ja̱a̱ŋ kuɛ wee rɔɔdɛ pɛl kä ya wee ba i̱ ŋuurɛ kɛn ja̱a̱ŋ. Ci wee ba yɛ ŋuur kɛ ɣöö jalɛ kɛɛl kɛ. Ci wee yɛ nɛy ti na̱a̱kɛ kɛ pɛl ba näk yɛ. Ɛn i̱ ruac i̱ cuŋ rɔ rɛy dun ɛ pa̱rkɛ ji̱ teni ji̱n luɔt kɛ yɛ kɛn. Ba i̱ ŋuur ba yɛ ŋuur ba yɛ ŋuur nɛ. Dee wä ruac i̱ tɛk Riek Macäär mɛ ya ŋi̱i̱c ɛ kuäär ɛ ja̱a̱ŋ. Ja̱a̱ŋ ti kɔn diaal yi ŋi̱i̱c jɛn ɛ kuäär ŋi̱i̱c kɛ Riek Macäär kɛn. Nuɔ̱ɔ̱ri yɛ nuɔ̱ɔ̱ri bi liw ku tuun ni na buɔth dieu ni mɛ ni na ŋa̱a̱ni ga̱a̱c tuun ni mɛ ni na kulu. Cieŋ kɛn ŋi̱i̱c na kuäär tɛ ja̱ŋ mi yi nuɔ̱ɔ̱r ŋi̱i̱c ca bi ŋi̱i̱c ni kɛ nuɔ̱ɔ̱ri ɛn dey. Ca ŋi̱i̱c ni kɛ nuɔ̱ɔ̱ri ɛn dey. Na Gäräŋ ni mɛ cieŋ kɛ nuɔ̱ɔ̱ri ni ŋi̱i̱c kɛ ɛn dey. Cu ja bia history bia i̱ gɛr. Cu ja bia history nuɔ̱ɔ̱ri bia i̱ gɛr. Kɛ mi̱eth ɣöö mi̱eth ɣän nɛ bi lat i̱ mɛ kui̱ luɔtdɛ. Ŋa̱cɛ jɛ näŋ gɔaa. Warɛganikun yɛn ŋa̱c ɣöö ɣän la gua̱rɛ mal kɛ ŋu lakin kä ground min kua implement. Ɛn jɛn bɛ yɛr nɛ mi la la̱rkɛ ɛ mal ɛ mal ɛ ji̱ Juba kä mal yɛn ɣöö na̱a̱n ɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Ŋa̱cɛ jɛ näŋ gɔaa warɛgadun mi gɔ̱a̱rɛ jɛ mɔ. Ŋa̱cɛ mi ŋa̱cɛ language in gɔ̱a̱rɛ jɛ. Kɛ ɣöö tɛ ko̱r galam ni bä ti thi̱n bä. Tɛɛrɛ yɛn ko̱r ɛ ya wee la̱rkɛ galam. Kä ground ba ŋa̱c mi lɛl kɛ kä ground leŋ. Ji̱ wee ji̱thdun näŋ gɔaa thi kuäär Salva Kiir mi gua̱l kɛ election. Kuäär in no̱o̱ŋ ɛ mi no̱o̱ŋ ɛ South Sudan täämɛ ɛ Museveni no yɛ ɛ kuäär Museveni. No yɛ wul kui̱ ɛn South Sudan ciɛ mɛ dee rul inɔ. Cɛ kui̱ South Sudan ciɛ mɛ dee rul inɔ. Ɛn jɛn kulɛ wuur inɛ kulɛ wuur inɛ ɛ mi̱eth ti kɔn diaal. Ɛ bi mi̱eth diɛn ɛ bi pɛɛn ti ruac jɛ jiök gaŋ nɛ mi̱eth. Nɛ mi̱eth ɛ kɛn. Tɛ kuäär mi lar kɛ kɛn. Ci nyɛn kɔakɛ Junub ci lɔc jɛn jiɛth ɔ kä ɣöö bi mi̱th. Ca bi kum ni jɛ. Kɔakɛ dhɔr kɛ ɣöö bi mi̱th la raan ni jɛ. Gaŋ ni mi̱eth dee gaŋ ni position dee ci raan puɔ̱c kɛ la dee nɔ. Jɛ wee ji̱thdu näŋ gɔaa thi kɔn election kä Juba. Election thilɛ jɛ. Election thilɛ jɛ. Ma liɛn ɛ kac ma liɛn dee wu strategize nɔ diɛn dee diɛn ko mec dee recruitment ku gɔaa dee ku nyɔ leni kɛn nyɔ. Dee ku ko yɛn SPLM-IO kua̱r diaal ci duɔth jɔw tɔ dee ku ko tɔ ti dɔɔr dee nyɔ ko ni nyɔ kɛn diaal dee däk piny. Ɛn te wi̱i̱ nɛn cuɔyɛ ni jɛ thi̱n cuɔyɛ ni jɛ thi̱n. Ti kumɛ regime Kiir mɛ bi te kuäärä this year mɛ bi ŋuɔr kuäärä thilɛ jɛ. Thilɛ jɛ. Ba ɣɔn ɛn duɔ̱p diaal ɛn kɛn i̱ nyandɔ ko ya ɣɔn nɛ ko̱r ɛn te ɛn jɛ ni nyɔnɔ tɛ duɔ̱p mɛ dɔŋ nyɔ. Tɛ duɔ̱p mɛ dɔŋ nyɔ. Mi ba nyɔ ɣɔn jɛ ca ɣɔn kɛ ko̱r cɛ nyan mɔn ci ku wee gur. Kä nyin ko̱r la juɔc na thi̱n ca ɣɔn ni kɛl ɛn te yarikiɛn tɔn. Te yarikiɛn kɛ nyan ni kɛ. Helicopter ni tɔn juɔc kɛ kɛ mut kɛ yet tɔ. Tɔn juɔc kɛ tɔ kɛ ɣöö cä lat. You come to us with tanks. We confront you with bare hands or spears, but we chase you away in topsy-turvy directions, and we seize your tanks anyway. Ŋäcni jɛ ɛn nɔnɛ. Ɛn jɛn ɔ bäkɛ kä kɔn kɛ tɛŋni lap däbabäni. Wanɛ kä kɛ munni kɛnɛ kɛ tet. Kä banɛ kɛ juuc Ɛ riŋ raan ba dhɔr ni duɔ̱ɔ̱p in riŋ ɛ jɛ cɛ ŋäc. Banɛ kɛ yu naŋ in dubab ni kiɛn ni kɛl mäc kiɛn tɔ diaal lɔ. Kuoth nuɔ̱ɔ̱rä nɔ. Kuoth nuɔ̱ɔ̱rä nɔ. Kuoth nuɔ̱ɔ̱rä nɔ luäk nuɔ̱ɔ̱rä. Nakɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛn ci lɔc jɛn jiɛth kä ya gɔ̱a̱r ɛn ba nuɔ̱ɔ̱ri näk kɛn. Ca gɔ̱a̱r ɛ piny inɛ yi puɔ̱i. Do̱r mi cua nuɔ̱ɔ̱r dee luäŋ, dee luäŋ kä cäŋ kulan inɛ ran dhiec. Dee diɛn rul, dee diɛn rul, dee diɛn dieth kä dee na moc mi jiääk kɛn. Ŋäc jɛ näŋ gɔaa do̱r mi cual i̱ nuɔ̱ɔ̱r wur kɛɛl kä nuɔ̱ɔ̱ri kä do̱r ɛ tɔ̱ diaal ɔ. Ɛn kui̱dɛ mɔ mä ko̱r tɛk nɛy da̱ŋ wäl ti a car nhiamdɛ ɛ wur kɛɛl nɔ. Mä nɛy da̱ŋ wäl nhiamdiɛn ɔ tɛk, mä nɛy da̱ŋ wäl nhiamdiɛn ɔ tɛk nɛy ti kuɔr. Mä nɛy ti kuɔr nhiamdiɛn ɔ ca moc alip. Nɛy ti ki̱th. Mä nɛy te ki̱i̱th kändee ni nuɔ̱ɔ̱ri nhiamdiɛn ca moc bath dɔri. Ɛn jɛn ɛ te dee alip ɛ kual nɔ Juba kä ja̱a̱ŋ te raan mä kuɛn kɛ män dee kiɛn. Nɛy dee in te alip te nɔŋ kɛ Juba kuɛn kɛ män dee kiɛn. Kä ja̱a̱ŋ cɛ te mäc diaal te dubab ni kɛ ŋuuni kän dee ca luäŋ cuɔp ni ba dɔri. Kä yuɔ nyuɔ mä jiɛ. Kä yiɛn kɛn dɔ riŋ tɔ riŋ jäl kɛ ni kɛl ɛn dubab ni kɛn kɛ kɛ riŋ kɛ. Wee riŋ. Yuɔr ɛn raan mut ba dɔr. Ŋa̱c yɛ jɛ näŋ gɔaa.